Sæl og blessuð öll saman. Ég heiti Marja Lóa og er verkefnastjóri hjá Vinnustaðaeftirliti ASÍ og allra félagana. Og í dag ætla ég að velta uppi spurningu varðar eftirlitsfulltrúa og vinnustaðaeftirlit. Ég hef oft heyrt að sum stéttarfélag telji vinnustaðaeftirlitið kostnað. Þannig ég velti upp spurningunni, þetta óþarfa kostnaðarliður í bókhaldi stéttarfélaga eða eru þetta björgunarsveitir heilbrigðs vinnumarkaðar? Ætlum aðeins að skoða þetta í dag. Einhver sem til að það einhver á línunni sem að fara að hjá okkur. En klukkan, það einhver hérna á línunni sem ég þarf að mjúta hann og sjá. Ok. Höldum að fram klukkan 10 og okkur sem koma að vinnustaðaeftirliti er ljóst að það er stækkandi hópur sem er berskjaldaður gagnvart brotum atvinnurekanda á réttindum vinnandi fólks á íslenskum vinnumarkaði. Eftirlitsfulltrúar og stéttarfélög þurfa í auknum mæli að glíma við brotastarfsemi af ólíkum toga og nútíma þrælahald er grófara. Í grófari tilfelli er því miður að aukast. Við vitum að mafíur nota vinnumarkaðinn til að þvo peninga. Við vitum að glæpagengi taka fé fyrir að miðla fólki án þess að koma sjálfir að ráðningunni og við vitum að íslenskir atvinnurekendur svína sérstaklega á erlendu vinnuafli til að auka gróða sinn. Við verðum að berjast á móti þessu með öllum ráðum og því er ákaflega mikilvægt að fólk í framlínu stéttarfélaga sé vel upplýst varðandi þessi mál því slík brotastarfsemi grefur undan heilbrigðum vinnumarkaði og grunnstoðum samfélagsins. Hún felur í sér kúgun sem leiðir til fátæktar og aukinna misskipting. Hæ. En í hverju felst brotastarfsemin? Hér eru dæmi sem kom upp í eftirlitsferðum. Mörg brotin koma upp daglega, önnur sjaldnar. Trendi virðist vera meira hugmyndaflug atvinnurekenda til að fela brot og brotin eru ósvífnari og grófari en áður. Það sem er algengast er að fólk er án ráðningarsamninga, það er ekki skilgreind laun endanlega eða oft er þetta að vinna á launalaust eins og sjálfboðaliðar og starfsnemar og laun hjá erlendu fólki er oft langt undir lágmarkskjörum og mjög mikið er ennþá jafnaðarkaup. Það er algengar og algengara launaseðlar sé ekki gefnir út. Starfsmenn eru ótryggðir við vinnu sína, sérstaklega þetta við í sjálfboðaliðum og svartri vinnu. Pröfuvaktir, ungt fólk er sérstaklega viðkvæmt fyrir þessu. Það verður að hringja í þau á vaktir, þau eru beðin að koma að prófa hvort þau passi í vinnuna og þau vinna kannski 1 til 3 vaktir eða jafnvel lengur en fá svo ekkert greitt fyrir það því að viðkomandi segir að hann hafi ekki þörf fyrir þau. Það er óhóflegur vinnutími, hann er mjög oft óskilgreindur, vakt og yfirvinnu laun er ekki greitt og mjög algengt að orlof sé ekki greitt. Í ferðageirunum er mjög algengt að unga fólki sé að vinna 24/7. Þau eru oft á gistihúsum sem eru langt frá annarri byggð og þau komast í raun ekki frá þannig að það má bara láta þau vera í vinnu nánast þegar eigandanum sýnir svo. Og laun í veikinda og slysatilfellum eru ekki greidd. Gerviverktaka er notuð til að fóðra brotastarfsemina. Aðbúnaður á vinnustað er óásættanlegur. Nýtt dæmi sem við fengið, það er verið að láta útlendingana sem hvorki tala íslensku né ensku skrifa undir ýmis skjöl og eitt dæmi sem við erum með þann viðkomandi hélt hann var að skrifa undir ráðningarsamning en hann var í rauninni að veita samþykki fyrir stjórnarformennsku í fyrirtækinu og var þar afleiðandi gerður ábyrgur fyrir
öllu sem að fyrirtækið, allan fjármagnskostnað fyrirtækisins, og mér skilst að þetta hafi verið notað til þess að taka út vörur og þjónustu og hann sat eftir í súpunni. Svo þetta með húsnæði, það gríðarlega algengt að starfsmenn að greiða okurleigu og eru margir saman. Þetta búin að vera við lýði mjög lengi. Fólk á landi sérstaklega háð vinnuveitanda með fæði húsnæði og það þorir ekki í burtu. Húsnæði óboðlegt. Svo erum við með dæmi þar sem að starfsmenn að greiða fyrir atvinnu og dvalarleyfi, dýrundómum, háar tölur. Það reynt að flytja inn laun og starfskjör frá láglaunalöndunum með þeirri skýringu að það sé svo lág laun til dæmis í Rúmeníu. Það sé nú verið að borga fólki hérna kannski fjórföld laun þeirra, þó að fólki sé kannski bara með 150 skall hérna hjá okkur. Þetta náttúrulega óverjandi. Útlendingar ekki skráðir inn í landið, það svolítið að aukast, finnst mér, að heyra af þessum dæmum. Vinnustöðin óljós, það verið að færa fólk bara á milli og starfsmönnum haldið utan kerfis sem þýðir það í rauninni að starfsmenn fá aldrei að komast í tæri við annað fólk nema það sem það er að vinna með og þar alveg getur það ekki fengið neinar upplýsingar utan vinnunnar. Stimpilklukka og tímaskriftir fölsuð, dæmur þetta gistihús þar sem að fólki var látið stimpla sig inn klukkan 8 og svo var það þvingað til að stimpla sig út þegar 8 tímunum lauk. Fólki samt hélt áfram að vinna og því var bara sagt að það hefði átt að klára þrif, þvott og annað slíkt á dagunni tímunum og því myndu ekki fá neitt greitt fyrir yfirvinna. Þetta væri bara hluti af þeirra vinnu. Stór hluti launa endurgreiddur. Við vitum dæmi þess að það greitt en síðan fólk látið taka út og greiða atvinnurekendunum tilbaka. Eins verið að nota skrýtnar launaliði eins og umsýslugjald, greiðslu fyrir líkamsræktarkort og fleira sem engin fótur fyrir. Þannig að það ýmislegt notað. Fyrir utan það alveg að ótta starfsmanna. Þeim hótað, ef þeir leiti til stéttarfélaga þá verður einfaldlega reknir. Og sjálfsögðu mjög algengt að það ekki greiddir skattar eða gjöld og þrælahald og mansal virðist vera að koma æ oftar upp. Þannig að við spyrjum, þetta það samfélag sem við viljum? Þetta sá vinnumarkaður sem við viljum og það á þessum grunni sem við viljum byggja hagvöxt og velsæld íslensks samfélags til framtíðar? Svarið hlýtur alltaf að vera nei. Þau brot sem ég komið inn á eru vituð og sennilega aðeins efsti toppurinn á Ísjakanum og þá spyrjum við hvernig ætlum við í stéttar- og verkalýðsfélögunum að horfa til framtíðar með þessa vitneskju í farteskinu. Ætlum við að takast á við vandann og reyna að koma í veg fyrir brotastarfsemina með frumkvæði að vopni eða ætlum við að horfa með bæði augun lokuð og horfa í hina áttina. Mótleikurinn sem við höfum á þá sem að stunda kerfisbundinn launaþjófnað og undirboð á vinnumarkaði, svo sem kennitöluflakk, svart atvinnustarfsemi og vinnumansal, vinnustaðaeftirlit og því sinna eftirlitsfulltrúar ASÍ og aðildarfélaganna. Þeir fara í frumkvæði í eftirlit, stundum daglega og stundum eftir ábendingum sem okkur berast gegnum símtöl með vefpósti eða starfsmenn hreinlega koma hingað og segja að farir sínar ekki sléttar. En ASÍ og starfsgreinasambandið koma oftast að stærri málunum og eftirlitsfulltrúarnir okkar að vinna frábæra vinnu. Þeir eiga sannarlega hrós skilið fyrir það aðhald sem þeim tekst að veita með tíðum heimsóknum í fyrirtæki og með því að upplýsa og fræða starfsmenn þeirra réttindi. Hins vegar höfum við rekið okkur á það að eftirfylgnin það sem klikkar oft í alvarlegum brotum. Stéttarfélögin taka jú launakröfurnar en hafa ekki heimildir til að beita refsiákvæðum á hendur atvinnurekanda
Til þess eru hinar ýmsu stjórnsýslustofnanir. Það því ákaflega áríðandi að móta og koma á föstum verk- og vinnureglum, móta leiðir fyrir eftirlitsfulltrúana okkar og stéttarfélögin í heild í samráði við þær stjórnsýslustofnanir sem við eigum að takast á við. Þannig að við náum nú að sporna við þessum undirboðum. Og ef við komum aðeins meira að eftirfylgninni, þá það þannig að þegar mansal kemur upp, þá þurfa að mínu mati 2 aðgerðapólar að fara af stað. Sá sem snýr að atvinnurekendunum og sá sem snýr að mansalsþolandanum. Lögregla og dómsvald ætti í öllum tilfellum að tækla atvinnurekandan hratt og vel, en gagnvart þolandunum þurfa að vera alveg skýrar reglur það hvernig eftirlitsfulltrúi og stéttarfélag bregst við ásamt til dæmis félagsþjónustu staðarins. Það þarf að veita viðkomandi húsaskjól, mat, andlegan stuðning, nýja vinnu jafnvel, pening, ferð heim og ýmislegt fleira. Því miður allt og oft illa haldið utan fórnarlömb þrælahalds og vinnumansals hér á landi á meðan mál til rannsóknar. Auk þess tekur rannsóknin yfirleitt rosalega langan tíma. Við sjáum oft að fólk velkist á milli stofnana. Það engin fastur aðili sem tekur ábyrgðina. Fólki hefur ekki verið skilgreint í erfiðri stöðu. Hefur í raun ekkert öryggisnet sem grípur það og því mikil hætta á að fórnarlambið fái aldrei lausn sinna mála og hverfi heim. Atvinnurekandinn sleppur og sætir hvorki sektum né öðrum refsiákvæðum. Það mikil aukning í því að brotið sé alvarlega á körlum. Það vantar tiltölulega meiri úrræði fyrir þá varðandi til dæmis húsnæði. En ég fékk fréttir í gær það að Hjálpræðisherinn hefur mikinn áhuga á að opna gistiaðstöðu fyrir karlkyns þolendur vinnumansals. Herinn hefur rekið slíka aðstöðu í Noregi frá 2016 og hefur það reynst mjög vel og í síðustu viku voru þau í sambandi við dómsmálaráðuneytið þennan valkost. En við vinnum stöðugt að því að eftirfylgni sé bætt og hafa nást tengingar við allar helstu eftirlitsstofnanir vegna eftirfylgni. Tengingarnar eru þó persónulegar við hvern og einn en þannig vil ég ekki vinna. Heldur að verkferlar séu skýrt mótaðir gagnvart hverri stofnun og upplýsingaflæði sé í báðar áttir. Þannig að við getum fylgst með framgangi einstakra mála allt til enda. En áður en ég kem með tillögu til úrbóta, þá vil ég minnast á þær hindranir sem við verðum vör við og hluti þess að eftirlit jafnframt ekki eins beitt og víðtækt eins og það ætti að vera. Þetta oft þannig að eftirlitsfulltrúar eru einir á svæðinu og það kemst í raun enginn með þeim, þannig að þeim vantar þennan meðreiðarsvein eins og við köllum hann. Eftirlitsfulltrúar festast við skrifborðið vegna þess að þannig að maður fer að sópa upp að þá kemur meiri ljós og það þarf að vinna það áfram. Það eru andskola hagsmunaárekstrar, það eru tengsl, skyldleiki og vinátta og fleira sem þannig að bæði formaður og eftirlitsfulltrúar kannski veigra sig við að taka fast á viðkomandi þó að sé grunur brot. Mögulega vantar fjármagn í stéttarfélagið. Það eru ýmsir sem að telja að sé ekki nein vandamál á þeirra svæði. En ég segi ykkur, villta vestrið allsstaðar. Það allsstaðar skítur undir steini. Og svo hefur okkur vantað tiltölulega heimildir fyrir refsiúrræði. Þannig að nú spurning hvernig við ætlum að taka þetta. Það sem þarf að breyta miðað við núverandi módel. Þetta samstarfsmódel búið að reyna á til í nokkur ár, en það alltaf einhver sem hefur dregið lappirnar og þarna eru svolítið veggirnir okkar. Það oft vísað til þess að ASÍ og stéttarfélögin sé ekki stjórnsýslustofnun og borið við upplýsingaflæði sé bundið persónuvernd og öðru slíku.
En núna vonandi einhver glufa að opnast og mögulega sjáum við fram á einhverja breytingar sem gætu orðið í anda þess sem þekkist í samstarfi til dæmis í Noregi, en þar fara teymi eftirlitsaðila í sameiginlegar heimsóknir. Ástæða þess að ég pínu bjartsýn að ég og Halldór Grönvold sitjum í samstarfshópi gegn félagslegum undirboðum sem að félagsmálaráðherra skipaði eftir þáttinn Kveit í byrjun október, en þar sýndum við alvarleika brot á vinnumarkaði hér á landi. Og í þessum hópi setjum við fram kröfur að þrýsta á stjórnvöld laga- og reglugerðarbreytingar. Og við viljum formgera með samstarfssamningi hlutverk, samvinnu og samhæfingu þessara stofnana og ekki síst virkrar aðkomu ASÍ. Við leggjum mjög mikla áherslu á það að ASÍ sé virkjað inn í þennan hóp. Það þarf að tryggja upplýsingaflæði í báðar áttir, ekki bara að ASÍ láti hinar vita heldur og við fáum að fylgjast með málum áfram. Og þannig að þetta sé í rauninni, já, við séum öll að takast á við þetta saman og við þurfum auknar heimildir, stéttarfélaga og eftirlitsfulltrúa til upplýsingaöflunar. Við viljum refsingar fyrir atvinnurekendur sem stunda launaþjófnað eða brjóta samstarfsfólki á annan hátt. Við erum að tala háar fjársektir, lokanir og jafnvel fangelsi. Við viljum að mansal sé endurskilgreint í lögum, en samkvæmt skilgreiningu Sameinuðu þjóðanna á mansali þá það þríþætt og telur verknaðar, aðferða og tilgangs. Það þarf að útskýra þetta allt saman betur, þannig að til dæmis lögreglan, hún hefur verið svolítið með þröngar skýringar, hefur svolítið verið meira náttúrulega að vinna meira með vændi og annað slíkt, en nú þarf að taka á vinnu mansali. Við viljum að aðgerðaáætlun sé virkjuð, en þrátt fyrir alþjóðaskuldbindingar hefur þessi aðgerðaáætlun ekki verið virkjuð ennþá og því erum við að missa þolendur úr landi. Og við viljum að kennitöluflakk sé stöðvar og fyrirleggja sameiginlegar tillögur ASÍ og Samtaka atvinnulífsins og við viljum að það sé tekið skýrar á reglur varðandi sjálfboðaliða og starfsnema. Og að keðjuábyrgðin eins og takmörkuð, við viljum virkja hana á fullu. Þannig að við erum að leggja fram svona ýmsar kröfur. En það sem við getum í rauninni kannski gert núna sjálf, það er að auka tíðni vinnustaðeftirlits og eftirlitsfulltrúa. Við þurfum að hafa eftirlitið meira þvert á svæði, meira samstarf milli stéttarfélaga. Við viljum taka eftirlit á fleiri atvinnugreinar. Ég myndi vilja að það yrði bara opnað á allt. Við vitum að það er mjög mikið verið að brjóta fólki til dæmis í fiskvinnslu og í fleiri greinum. Þannig að við þurfum að taka samtal við Samtök atvinnulífsins. Ég sé ekki annað en við þurfum að fjölga eftirlitsfulltrúum og mjög trúlega þurfum að sveigja vinnutíma eftirlitsfulltrúa vegna þess hreinlega að atvinnurekendur þeir eru búin að læra á okkur. Svarta starfsemin og ólöglega starfsemin mest eftir 4-5 og helgar. Þannig að við þurfum að taka svolítið tillit til þess. En þá spyr ég hvers vegna eigum við að efla vinnustaðaeftirlitið. Það einfaldlega vegna þess að við viljum heilbrigðan vinnumarkað. Við viljum ekki að glæpamenn taki yfir. Við viljum vernda áralanga baráttu. Við viljum ekki vera ásökuð fyrir að hafa sofið á verðinum. Og því spyr ég, viljið þið gera allt sem hægt til að vernda íslenskan vinnumarkað og minnka óþarfa þjáningar vinnandi fólks sem tilheyra ykkar starfssvæði? Við þurfum svolítið að fara að huga að þessu og þeir eru náttúrulega í forsvari fyrir íslenskan vinnumarkað og verkalýðsbaráttu. Þannig við þurfum alltaf að tækla þetta saman. Ábyrgðin þetta okkar, allra í samfélaginu, mín og þín. Og ég spurði spurningar hér í byrjun, hvort vinnustaðaeftirlit og eftirlitsfulltrúar væru leiðenda kostnaðarliðir í bókhaldi stéttarfélaga eða björgunarsveitir vinnumarkaðar, heilbrigðisvinnumarkaðar. Eins og við höfum oft komið inn á að
þá þurfum við að hætta þessari meðvirkni því að við vitum að svona glæpastarfsemi grefur undan heilbrigðis- og velferðarkerfinu, menntakerfinu okkar. Þetta grefur undan samkeppnisstöðu heilbrigðisfyrirtækja, áralangri baráttu fyrir bættum kjörum og eins og við erum aðeins að breyta hérna slagorðum okkar að tapa allir í undirboðum og svartri atvinnustarfsemi á vinnumarkaði nema svindlararnir. Því segi ég, við þurfum að efla vinnustaðaeftirlit og fjölga eftirlitsfulltrúum og ég segi, ég vona að séu sammála að vinnustaðaeftirlit og eftirlitsfulltrúar eru björgunarsveitir heilbrigðs vinnumarkaðar.